اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه. Itu ka istilah bagi ureuëng nyan. Nyang ka masyhur bagi ureuëng nyan, jadi ka mengerti ureuëng nyan. Meunyoe geutanyoe memang hana ngerti. Nyang keu nyan hanjeuet tapinah istilah kheun. Koco geutanyoe. Geutanyoe hakikat Muhammad itu hakikat Allah, tapi ka geupeugah saboh Muhammad ngon Allah lé geutanyoe. Kan syariat Muhammad itu, yang geubaca lé Muhammad itu adalah hakikatnya Allah. Itu ka geujelaskan keudroe lé Allah. Hana geupeugah oleh Muhammad daripada droe geuh. Mandum nyang nyatakan daripada Allah. Jadi cuman geutanyoe hana meusyeuhu mantong istilah-istilah lagée nyan. Maka oleh karena watée geupuwoe huwa keu Muhammad, kemudian geupeugah dianya Muhammad itu Allah, meukaru geutanyoe mandum lantaran ka geubak istilah ureuëng nyang khusus kepada istilah ureuëng awam. Ka tajak lakée boh piek bak ureuëng meulaboh. Bèk lakée meu'ah. Boh piek geutanyoe teungku boh nyan, boh sayuran, sayur-sayuran. Ureuëng meulaboh laén lom. Beungéh geuh. Ya. Jadi, baik-baik poh teungku. Jinoe contoh lôn peugah nyang mendekati lom. Istilah hukum dalam syariat, bila geupeuseubut bak saboh-saboh benda, itu harus na majaz. Lagée lôn peugah bunoe, kon makna droe. Miseue hukum ié aqua, harôh ié aqua, nyan mata jih ka geuboh sinan, jieb. Harôh jieb. Hareuem ié u, makna jih hareuem jieb ié u, hareuem arak, hareuem jieb arak, hareuem ganja. Bak ganja pane hareuem mah? Piep. Nah, uet ganja nyang hareuem. Jadi nyang keudi-keudi mandum, nyang ka meusyeuhu bak geutanyoe. Jinoe watée kheun lé geutanyoe nyang ka meusyeuhu bak geutanyoe nyoe bui peue? Hareuem kan? Kaméng jeuet, manok jeuet, iték jeuet. Na saboh daerah khusus nyang ureuëng nyan poh-poh binatang peubuet geuh. Jadi, peue nyang geubicarakan masalah poh binatang, watée geucikak keu binatang, binatang peue nyang jeuet tapoh, nyan beutôi jeuet. Geukheun lagée nyan, bui jeuet, asée jeuet, uleue jeuet, kaméng hareuem. Geuti-geuti poh gobnyan. Bui jeuet poh. Uleue jeuet poh, kan jeuet pajoh gobnyan. Geuti poh sabab ureuëng nyan ka meusyeuhu lam kawasan gobnyan. Keutika tapinah haba gobnyan keunoe tapeugah kaméng jeuet, kaméng hareuem lé tanyoe bui jeuet, kan jipoh geutanyoe lé ureuëng. Pane salah ureuëng poh geutanyoe? Nyoe keusalahan jih bak tabak istilah gob. Nyoe nyang beugét mengerti kan pat konteks jih, pat dasar jih, pat akar masalah jih. Jadi, beuneuteupeu akar masalah jih nyoe keuh bak istilah sufia kepada ureuëng awam yang membawaki kepada kucat-kacir ureuëng awam. Teuma meunyoe apabila droeneuh neucok keuputusan, neudeungoe haba ureuëng nyan, neupeugah laju, neujak sabe-sabe sufi keudeh teungku, bék neupeugah bak lôn. Meunyoe geuseumeubeuet lagée nyan, neuteubiet laju. Neuteubiet laju, kamoe kon ureuëng beuet nyan. Nyan istilah ureuëng laén bék peugah kamoe. Kacau urosan teungku. Nyang kamoe pat mantong dasar kan? Na istilah mandum. Dalam masalah menjelaskan masalah akar kita, masalah permasalahan pokok kita, nyoe masalah qul huwallahu ahad. Nyoe meunyoe lôn kalon, Al-Jili pun di sinoe hana geuartikan katakan olehmu, hai Muhammad, dianya Muhammad itu Allah, hana geupeugah lé Al-Jili. Na kitab Al-Jili sibak lôn. Kali lôn kopi keunoe. Nyoe masalah jih sebenarnya masalah istilah-istilah. Jadi nyoe ureuëng-ureuëng beuet mantong treuk keuputusan bagi ureuëng nyang hana beuet tacok cit. Kheun Al-Jili, Takheun phon, huruf nyang keulimong ha. Nyan adalah huwa. Huwa nyan ha mengisyarahkan kepada hakikat mengenal Allah na bak diri manusia. Ka lôn jelaskan lagée bunoe arti. Hakikat, mengenal hakikat Allah na bak diri manusia. Nyan meunyoe tabaca Al-Jili teungku, meunyoe neubaca lé ureuëng laén, geupeu arti treuk, dianya hakikat Allah itu diri manusia, bahkan lôn mengenal. Mengenal hakikat Allah na bak droe manusia. Dan dikenal Allah oleh manusia. Sabab pakon? Sabab lé Allah geukheun, "Qul ya Muhammad." Geukheun lé gata, hai Muhammad, huwa, dianya Muhammad, itulah manusia. Jadi huwa keu mubtada, khabar jih al-insan. Kini kalian ibarat Al-Jili, dianya Muhammad, itulah manusia. Meukeusud jih pakon? Kan Muhammad mantong nyang jadi mukhatab, nyang jadi ureuëng geuyue lé Allah untuk baca nyan, kan khusus Muhammad mantong, seluruh manusia. Nyang maksud jih sehingga kheun huwa ail insan kheun Al-Jili. Dianya manusia, dianya Muhammad itu maksudnya insan. Oh, nyan geujeulaih keu keudroe geuh. Nyoe geujeulaih lé Al-Jili lom. Huwa nyan woe keupada fa'il, yaitu anta. Dianya gata, hai Muhammad. Wa illa meunyoe kon tapuwoe keunan, hana laén nyang geuseubot. Jadi, hana jitapuwoe dhamir keupada atra nyang hana geuseubot. Meusti bak atra bak anta. Nyan meunurot Al-Jili, hana geupeunafi. Gobnyan na dhamir al-sya'an treuk, nyan hana geupeunafi. Pokok jih hana geuseubot peue tapuwoe dhamir. Bak peurtanyaan gob, hana jipuwoe. Nyan meunurot Al-Jili. Jadi, hana geuseubot anta, jiwoe bak anta. Geupeudong mukhatab bak teumpat nyang gaéb. Anta bunoe keumbali geuboh keu huwa. Anta dhamir mukhatab bak ureuëng beuet nyang lôn peugah, yaitu ureuëng nyang keudua, meunyoe lam bahasa geutanyoe. Ureuëng pertama ureuëng bicara, ureuëng keudua ureuëng deungoe. Orang yang ketiga adalah ureuëng yang dibicarakan ataupun maf'ul. Ha. Jadi, nyang mukhatab droe Allah, mukhatab jih anta, yaitu Muhammad, tapi watée geupeukeusut deungon Muhammad itu, geupeuteupeudoe kata-kata anta itu deungon kata-kata huwa nyang keumudian geuikhbar deungon insan. Keupeue peureulée? Supaya bék khusus khitab nyoe keupada si mukhatab mantong, si mukhatab nyang hadir. Ma mukhatab nyang hadir Muhammad. Gata hai Muhammad, nyang mukhatab hadir. Tapi khitab nyoe, yaitu keuwajiban nyoe, jikheun lé seuluruh ureuëng-ureuëng nyang na lagée bak gata, yaitu insan, insan kamil. Boh insan kamil, boh kon insan kamil, pokok jih insan. Nyang wajéb ikheun mandum. Jadi, meukeusud kheun lé gata hai Muhammad, gata nyoe kon gata mantong, teutapi seuluruh manusia peue ikheun? Allahu ahadun. Allahu ahadun jadi makiah kaul. Jadi makul bagi kul. Jadi, nyan nyang dibicarakan. Nyan nyang keutiga. Jadi, nyang peurtama Allah, nyang keudua Muhammad, yaitu ureuëng nyang peurintah Allah, ureuëng nyang dipeurintah Muhammad. Nyang maksud Muhammad itu adalah seluruh manusia, bukan Muhammad mantong. Jadi, meunyoe tapeugah huwa nyoe iwoe bak Allah, tapeukhabar Allah deungon ahad, nyoe hana faedah geupeugah lé Al-Jili geumeukeusut untuk peutakmim mukhatab. Sabab huwa nyan ka keu lé mukhatab, ka jeuet keu mukhatab beh, ka jeuet keu makiah kaul, kaul. Kata kaul lé mu, hai Muhammad, peue takheun dianya Muhammad, ka kata makiah kaul. Berarti dianya Muhammad nyan ka keu lé mukhatab. Ka nyan dah kitab. Tetapi meunyoe ta-i'rab Allahu ahadun keu makiah kaul qaulu, nyan menandakan Muhammad itu masih dalam posisi mukhatab. Dikatakan olehmu, wahai Muhammad, nyang meukeusut deungon gata Muhammad nyoe seluruh manusia, kon gata mantong. Jadi wajéb kheun Allahu ahadun, beureulah Allah tasu kepada seluruh manusia. Nyan meunurot pemahaman lôn watée teukalon tafsir Al-Jili. Jadi, Al-Jili hana geucok dalam tafsir nyoe kepada menyatakan Muhammad itu hakikatnya Allah. Kon ayat nyang menyatakan syariat nyoe syariat Allah dari nyang geusampai lé Muhammad, kon. Ayat nyoe nyang peureulée untuk mengesakan Allah, ka sesuai lagée nama. Lagée ahli abon bunoe. Jadi maka tacok keusimpulan sigoe treuk. Tacok keusimpulan sigoe treuk nyang bahwa Al-Jili dalam mentafsirkan Qul huwallahu ahad, huwa nyan iwoe kepada Muhammad, hana keluar daripada konteks mufasir-mufasir nyang laén. Tetap Allahu Ahad sebagai mahkiyah kaul ataupun nyang geuyue kheun bak geutanyoe. Nyang menjadi mukhatab Muhammad dan seluruh manusia. Walau takeumbalikan kepada dhamir huwa bak al-wasya'an, tadhamir huwa bak madrub, bak mas'ul an, nyoe nyang namun meukeusut deungon Muhammad inoe beserta umat gata cit. Walaupun hana geutafsir lé mufasir nyang lagée nyan, tapi meukeusut kheun gata Muhammad dan tayue kheun bak umat, sabab Muhammad nyoe kon keudroe geupeurintah rasul. Meunyoe rasul keudroe geuh beserta umat. Watée geuyue kepada rasul, mesti geuyue kepada umat. Jadi saban arti daripada tafsir Al-Jili dengan mufasir-mufasir laén. Cuma le soe-soe kitab Al-Jili lagée lôn peugah bunoe, hakikat Allah dia nyain manusia geukheun. Nyoe adalah syatahati sufiyah, istilah ulama sufi yang tidak dimengerti oleh orang lain, geukheun syatahat. Syatahat artinya istilah ulama sufi yang tidak dimengerti oleh ureuëng awam. Jika nyan na konteks droe watée geubicarakan. Jadi, meunyoe apabila neudeungoe ureuëng seumeubeuet ataupun ureuëng nyang peugah-peugah rukon nyan teubiet aju nyang ka tadroe nyoe. Saban lagée nyang meukat figara, figara apa figara nan? Pel. Pel ubat keu aneuk manyak. Nyan aneuk miet bék abloe pel nyan. Viagra. Hai jih na troh nafsu lom gu. Peue nan yom na apel banyak peugah jameun. Nyang meukat keu aneuk miet. Jadi, miet peubloe nyang tanyoe, nyang ka tanyoe keu ubat tanyoe uek nyan. Ha? Tajak ajoh laén keurot, bah keunan sabe-sabe droe geudeungoe. Nyan syatahati sufiah. Geupeugah keudroe Tuhan na bajée jubah, geupeugah keudroe Tuhan lam ie babah. Wa ma fil bisaq illallah, tidak ada dalam ie ludah kecuali Allah. Apa itu kecuali Allah? Kecuali makrifatullah. Hana manfaat nyang rayeuk watée geupeujeuet ie babah kecuali manfaat Allah. Ie babah marayeuk cit teumanfaat jih lantaran pakon? Deuek tangot makanan, meuhan teuglang ngon mata teuh, meunyoe hana ie babah. Aci meunyoe ie babah. Dan ie babah geuproduksi lé Allah watée peureulée, meunyoe geuproduksi sabe-sabe ie babah, geumeurah-rah tanyoe sabe ie babah, tajak meurah ie babah teuh. Nyoe adalah kekuasaan Allah. Deuh kekuasaan Allah nyang bak ie babah, manfaat deuh pun. Jadi, watée tateupeue nyang bahwa bak ie babah nyoe rayeuk that kekuasaan Allah, tatudit kekuasaan Allah, tatudit keuleumahan droe, sinan meutamah iman geutanyoe keu Allah. Nyang keuh hana nyang teuleubeh rayeuk manfaat watée kheun bak ie babah keucuali untuk taturi Allah. Wa ma fil bisaq illallah. Taboh berarti tanyoe berarti ie babah Allah kumeun tapeugah. Lai babah kan kumeun dum. Hana lai babah keucuali Allah. Berarti Allah kumeun. Nyan tacok muphom meunyoe bahasa geutanyoe teungku. Meunyoe bahasa ureuëng nyan kon kana istilah droe. Jadi, ulôn cok kesimpulan sigoe treuk, bahasa istilah nyoe bila membawa, menakal, memindahkan istilah dari satu golongan ke golongan lain adalah suatu hal yang membahayakan. Maka, hana mantong leubeh kureueng, meunyoe na salah, nyoe lôn lakée peurbaiki bak gurée-gurée lôn tuan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Jamaah yang dirahmati Allah, semakin panjang penjelasan dari ayah, semakin itulah istilah Abu yang pertama, kalaupun na sulit dimengerti. Dum nan kan peugah penjelasan lé Teungku, mungkin geutanyoe gohlom padum na ék trok bak titik penghayatan. Kalaulah kesimpulan yang disampaikan oleh ayah mantong masih juga sama dengan peue atra yang kesimpulan disampaikan oleh Abu yang pertama, yaitu Abu di Kuta Fajar. Cuma istilah yang berbeda, tetapi kalaulah memang hasil yang penjelasan na kitab, huwa itu kembali kepada Allah, tetapi menurut penjelasan ayah adalah huwa itu adalah kembali kepada Allah, tapi na huwa dikeue huwa nyang ka mahdzuf, huwa insanun, Allahu ahadun. Kalau memang huwa insanun, yaitu Muhammad itu insan dan Allah itu ahad. Inilah nyang kheun ayah bunoe, huwa syai'un dan huwallahu ahad. Maka kesimpulan adalah istilah yang kembali kepada Allah huwa, yaitu kembali kepada Muhammad huwa, tetapi yaitu khabar jih mahzuf, yaitu insanun, bukanlah yaitu huwa keu mubtada dan khabar jih adalah Allahu. Ini kesimpulan yang disampaikan oleh Ayah Syatru. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا.